Mwazuka bwanji mwauno tembe ngwa mvula yowaza ndi amawawa kupitirira komanso osikhala kwa mphepo nyengo zizira uku mphepo yamphamvu yamwera ikuwomba njira zathu asodzi ndi osogwisa njira zakulangizidwa kukhala usamalitsa. Izi zikhale mwe ifa mdziko muno tolandira mphepo zomwe tenga nyontho yochuluka omwe ikawo nyanja ya India kufalikira madambira uno kwathu Malawi kuyimbisa mphepo yamwera pa njira zathu komanso nyengo zizira ndi mphepo madambiri ndi mvula yowaza komanso yamawawa imene zigwa mphamvu madayena. Ori mwaono kwa zizani matikuona 16 ku Blantyre kuzomba kumulanje kulongwe kunchinji komanso ku Kasungu kwa zizani matikuona 17 kunzuzu komanso kulumpi uku mphepo yamwera ikuomba pa njira zathu. Mvula tembe zetu mwaono kugwa madaika yakumwera kacha pakati mphepo mwanyanja komanso mpoto kwa dziko lino imene zigwa mphamvu madayena akacha kumwera komanso ena ayikacha pakati. Kukhalu kwa mphepo masanawa kumakutentha madambira mphepo mwanyanja ni matikuona 32 kumangochi kusalima kotakota komanso kukhalonga kutentha kuposerapo kwa Ngabu ndi kunsanje ni matikuona 35 kumabe nyengo funda yombeza ya kunzuzu ndi kulumpi matikuona 26. Mvula ipitiratu masanawa komanso kukhala kwa mphepo madaika kacha kumwera pakati mphepo mwanyanja komanso apo ndi apo ayikacha kumpoto mongo khalonga komanso kuchitipa. Pano zengo za mwezi kanosamala tsiku labwino.